bilik menyadi kitai ani nyin. Bisi bala bukai. Asai ku bala ke rumpas-rumpas tau mansang ke mua kitu kini agi mayuh mei tu kusung ya. Awak ke legi kitai enda kelalu changgak-changgak perau. Kami din changgak-changgak ngelaban umbak ti besai ya. Okey, selamat pagi semua sekali baru ya kitai uhh ba endur tu aku pechaya setiap iku kitai ti datai kitai datai enggau penuh pengadang amen pengarap ke Tuhan Tuhan kitai Jesus Kristus ya ti udah meri pengidup indah sehari tu meri kitai peluang sekali baru endur kitai nyembah lalu muji nama iya begulai amen wow. Okey, kitai ka meda nama utai ke deka nyadi. Au sebedau nya aku uhh nyangka bala bisi anak mit au. Kitai bisi muka bilik endang khas untuk bala anak mit. Bisi buka ngagai bala ti uhh ba belakang iya awak ke din asai ku bisi TV, bisi speaker lalu ulih live baka kitai ti ditu. Ya, anang irau kita enda tinggal. Okey. Nya iya, au. Bilik nembiak mit. Okey. Au bala ti bisi anak mit engka kita ka nusu ke anak, iya anak ka tinduk tang kita ka ninga uhh ka enggau kitai begempuru kitai bisi endur ti udah disedia kena utai ti dikemisi ke kitai. Ya. Enti enda nemu betanya ngagai bala usher kitai dia. Okey. Au nya jaku gerah. Okey. Uhh nama utai ke deka dikereja kitai semanjai minggu tu? Ya. Uhh senior pastor kitai sida sebilik nadai enggau kitai ditu. Ya sida iya ba uhh KL. Okey. Uhh worship night utai tu deka dikereja nengah pelayanan uhh puji sembah ba kitai ditu lalu lemai hari empat ya lemai hari empat pukul lapan malam. Uhh seiku tu ngelaluka semua bala ya ngelaluka semua bala raban ka tebuka. Au, tebuka ngagai semua bala ya uh, arapka semua bala ulih ngenataika diri empu lalu malam nya kitai nyembah Tuhan begulai ba endur tu. Dia kitai nyembah Tuhan begulai ba endur tu lalu meransang bala kelebih agi bala nembiak ya iya ti agi rumpas agi kering. Au, hari siti nya kitai Good Friday ya, Good Friday Gawai Paskah ya. Lalu malam nya kitai bisi datai kitu kitai nyembah Tuhan begulai ya. Lalu awakka kitai terus ngambi bagi au manah tu untuk semua bala kitai ya. Kini ke kitai ulih ngesai lebuh kitai nyembah Tuhan aja ya, nyembah Tuhan aja, muji Tuhan aja. Ya. Nyadi datai enti kitai ka nemu nama utai ti nyadi, kitai datai. Ya. Okey. Au open for all nya tadi. Okey. Uh, udah nya 29 ngagai 30 bala PKW bisi uh, co group ba Labiki, eh Libiki, bukan Labiki, Libiki, Bamboo. Okey asai ku ngagai semua bala indu tauka bala indai-indai kini iya udah bisi nemu pengawa tu tang awak ke uhh ujung bulan tu tu udah nya tadi meh nya udah apa nama worship night ya lalu meransang bala ti bedau register tauka bedau meri nama meri ngagai uhh bala komiti bala PKW sai ku bisi yuran sai ku dia au nyadi anang irau ke yuran. Tang uh nadai yuran. Ah, au dah tutup. Ya kah? Okey, au untuk untuk bala ke enda enggau nyangka untuk taun depan ila kini. Okey. Au tang ya ke diatu udah tutup. Enti ke tak ka enggau bediri ba luar siang hari nadai ga ngachau ga. Okey. Sorry ngagai semua bala indai tang aku pechaya mayuh bala indai kitai udah enggau ya. Au okey au. Okey au. Okey tu nengah pelayanan presonoship kitai mega ba gerija kitai. Kitai puji Tuhan kitai diberekat enggau siti pelayanan nyadika uhh uhh ngagai semua Kelebih agi ngagai bala nembiak kini ya. Ti bisi ati ka enggau dalam pelayanan praise and worship tauka puji sembah nyadi ngagai setiap iti tu iya nya siti bahagian ngagai ba praise and worship kitai nyadi peda dini endur kerinduan ati kita deka mela ba praise and worship. Adakah kita ka ba main music, adakah kita ka ba PA system tauka ba penari kini tauka mayuh agi bukai ba pelayanan presenoship dia. Kita tau bepadah ngagai setiap iku ketuai ti bisi ba nya lalu ba main ketuai iya dia asai ku enti kita ka nemu lebih agi kita betemu enggau menyadi kitai Brother Mathew iya ti nyadika ketuai dia. Iya awakka Nyangka asai oh aku tu ka enggau orang backup singer sapa ti enggau aku patut betemu ok menyadi kitai Joseph iya incas ba lelaki iya ke indu nyadi kitai Glen iya nyadi nya contoh lalu ti kita iya ke bukai agi nyangka ka bemain gitar kini giga dini endur orang ke peda kita megai gitar ditu lawa orang nya au. Bala anak-anak legi ukai diatu. Oh. Okey, au nya pelayanan. Jadi semua bala dikelaluka sama enggau mela Tuhan ba pelayanan praise and worship ya. Jadi awakka lebih agi ba nengah pelayanan praise and worship nya kitai lebih agi ulih ngasaika hadirat Tuhan ya. Tang Ngena jaku nya mega enda semesti iya kitai mega enda ngasaika hadirat Tuhan ya tang nengah setiap iku kitai kitai mega ulih ngasaika hadirat Tuhan. Amen. Okey nya ke bukai agi asai ku malam hari tiga kitai gempuru besampi baka selama au au edisi. Okey ngagai edisi minggu depan. 23 ngagai 23 hari bulan tiga berengkah pukul tujuh setengah pagi. Okey, kitai meda kandidat dia menyadi kitai Jimbai, Sawai, Glenn, Pastor Philip enggau Nico ya. Jadi awak ke tu nyadika wakil ari gerija kitai au. Kitai terus besampika pengawa edisi tu laban tu ngemai hala tuju ngagai semua gerija Baptist ba seluruh Malaysia. Ya, utai ti dikerandau, utai ti diperambu nya deka ngemai kini ke hala tuju kitai enggau Tuhan dalam pelayanan nengah gerija Baptist. Au, nyadi nya mega chukup beguna. Besampika semua bala ketuai, bala pastor ti ngambi bagi ba maya nya. Ya. Nyadi nya utai ti nyadi hari enam minggu ti deka datai endur iya seiku ba First Baptist ba Jalai Sungai Tapang dia. Ya, ba Jalai Sungai Tapang dia. Okey. Udah nya gempuru besampi hari tiga baka selama oh main camp sorry. Main camp kitai bisi book siti hari iya nya satu hari bulan lima Seiku satu ari bulan lima tu hari tiga lalu tu mega hari pekerja Labour Day ngagai bala kitai. Kitai ngambi hari nya dulu tang nyangka bisi perubahan ila nyangka kitai bisi madah baru. Okay ngagai bala apai-apai ngagai bala orang ti lelaki iya ti udah besai udah gawa kini ya. Nyadi nya kitai deka ngereja iya ila. Okay gempuru besampi tadi Ya, gempuru besampi enggau house group tu, ya, awak ke tu enda ukai nyadika rutin ti disebut kitai belama, tang puji Tuhan hari tiga tu tadi aku meda mayuh bala kitai ti ulih ngenataika diri empu. Munyi ko pastor minggu nyin kemari enti kitai ka terus ngasaika kereja ajih Tuhan, datai meh, ya. Enggau meh pia iya. Nyadi awakka terus meransang bala awakka terus ngenataika diri empu ari tiga nya lalu aku pechaya di dalam kitai ti begempuru nya mayuh utai ti badas nyadi. Ya mayuh utai ti enda kala diasai kitai sengena enggau leka jaku Tuhan madah utai ti enda kala ditemu dikala enda kala dipeda kita nya utai ti deka diayan aku ngagai kita ku leka jaku Tuhan. Amen. Reti nya, awakka kitai ulih ngambi awak ngenataika diri empu ya ba gempuru besampi. Lalu nengah house group mega, ya aku pechaya house group kitai terus bejalai lalu bala ti nadai bisi house group ngelama tu ti deka enggau dalam pelayanan house group ulih bepadah tauka betanya ngagai bala ketuai ti bisi ba gerija kitai. Au dini endur kita diau, okay dini. Enggau sapa kita ulih ya. Kitai ulih meri kita ngagai tempat kita ke semak endur kita diau. Okey. Senyap kitai. Puji Tuhan. Okey, nya uh, jaku gerah hari gereja kitai. Jadi sekali baru ngelalu ke semua bala kitai. Au. Aku pechaya munyi ku aku tadi, awakka setiap iku kitai ti datai, kitai datai enggau penuh pengarap ke Tuhan, lalu enggau tu aku ngangkatka semua bala kitai, kitai deka uhh neruska gempuru kitai, kitai deka ngambi awak, ya kitai deka besampi begulai, kitai nyerahka pengawa kitai tu ngagai jari Tuhan, laban aku pechaya Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai. Amen. Lebuh Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai, indah leka jaku Tuhan madah, Dia Roh Kudus Tuhan, dia pelepasan terjadi. Amen. Dia kuasa mujizat Tuhan terjadi. Siti kerinduan Tuhan awakka kitai muka pengidup kitai ngagai Tuhan. Awakka kitai muka ati kitai ngagai Tuhan, endur Tuhan ngereja utai ti badas. Satu John bagi empat ayat 4b madah, Roh Kudus Tuhan ti di dalam kitai lebih besai ari semua kuasa ti bisi ba dunya tu. Tangkap tu enti kita nemu pemendar, pemendar deka ngasuh kitai nyebut pemenang datai dalam pengidup kitai. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kitai. Iya ti dalam pergumulan Tuhan meri sukacita dalam setiap pengidup kitai. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Nuan apai ti badas. Apai ti penuh pengerindu. Lalu udah diayanka pengerindu nya nengah pemati Anak Tunggal Nuan, Jesus Kristus ba kayu regang. Lalu ulih darah Tuhan ti udah nuchi meresi setiap pengidup kami, nya ti meri pengadang baru, pengharapan baru, laban Roh Kudus udah diberi ngagai setiap pengidup kami, nya ti nyadika penyaup, penulung, ngiring kami. Muka mata ati kami, muka pengidup kami, endur kami meda pemendar, iya nya pemendar pemenang Jesus. Lalu kami udah bediri ba pemenang Jesus. Lalu pagi tu, kami madahka pemenang nya awakka nya terus datai ba setiap pengidup kami. Dalam semua utai ti ditempuh kami, Tuhan udah ngereja nya ke kami. Kami free. Kami bisi kebebasan laban Tuhan ti udah menang. Di dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan ke gempuru kami pagi tu. Lalu kami pechaya Tuhan hadir, Tuhan bisi ba endur tu. Tuhan nya ti oh melayani ati kami, meri sukacita, damai dalam pengidup kami. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Oh iya ti tusah, pengelantang Allah Taala terus datai ba setiap pengidup kami. Awakka ba endur tu sukacita Tuhan ngemenuhka, hadirat Tuhan ngemenuhka. Ba endur tu nadai siku kami dikelawangka ari tegu nuan. Nadai siku kami dikelawangka ari kami ti enda ngasaika pemisi nuan ba endur tu. Terima kasih Tuhan berekatka setiap iti pelayanan kami pagi tu dalam kami nyembah muji nuan mega. Oh awakka kuasa nuan terus bekereja. Awakka ati kami terus aus lalu deka semak ngagai nuan ya Apai. Terima kasih Tuhan berekatka oh pastor kami ti deka ngemaika kami leka jaku nuan oh pagi tu lagi Tuhan awakka ati kami baka ati uh, tanah ti ami setiap leka jaku benih ti idup nya meri pengidup ngagai setiap pengidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Berekatka indah uh, senior pastor kami enggau keluarga iya di nindu sida iya sehari tu. Tuhan awakka nuan terus merekat ngiring sida iya. Baka nuan ti enggau kami ditu, baka nya mega Tuhan enggau sida iya. Oh, terima kasih. Utai ti badas terus nyadi ngagai setiap iku orang ti rindu lalu aus ke nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pengasih nuan. Semina di dalam nama nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Beri kemuliaan ngagai nama Tuhan ya. Ya. Ya sebedau kitai muji Tuhan. Uji perening ke kiba perening kanan padah ke Emmanuel Tuhan enggau nuan menyadi padah. Amen. Haleluya. Alam aram kitai muji Tuhan. Ya, kitai muji Tuhan ku diberi kuasa. diberi kuasa ari Raja Mulia Ti ngelaban musuh ba baruh kakiku. Ku ngena kuasa ari Raja Mulia Enti Tuhan bisi enggau aku sapa ulih ngelaban. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Ku diberi kuasa. Laban musuh ba baruh kakiku. Ku ngena kuasa ari Raja Mulia. Enti Tuhan bisi enggau aku, sapa ulih ngelaban? Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Naka pemesai. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Ya sekali baru ku diberi kuasa. Ku diberi kuasa ari Raja Mulia Ti ngelaban musuh ba baruh kakiku. Ku ngena kuasa ari Raja Mulia Enti Tuhan bisi enggau aku sapa ulih ngelaban. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja, lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang dalam semua pengawa. Si tanda dialahka tegal kuasa darah iya. Enti Tuhan ngarika kitai sapa ulih ngelaban. Kitai lebih ari pemenang, lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang dalam semua pengawa. Si tanda dialahka tegal kuasa darah iya. Enti Tuhan ngarika kitai sapa ulih ngelaban. Kitai lebih ari pemenang. Haleluya. Angkat tinggi tambaya Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram mangka gereja ya kitai lebih lebih ari pemenang. Haleluya. Haleluya. Angkat tinggi tambaya. Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram angkat gereja ya. Kita lebih lebih ari pemenang. Sekali baru lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang dalam semua pengawa. Sitan dah dialahkan tegal kuasa darah ya. Enti Tuhan ngari ke kitai, sapa ulih ngelaban? Kitai lebih ari pemenang. Haleluya. Angkat tinggi tambaya, Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram angkat gereja ya. Kita lebih lebih ari pemenang. Haleluya. Haleluya. Angkat tinggi tambaya, Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram angkat gereja ya. Kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Angkat tinggi tambaya, Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram angkat gereja ya. Kita lebih lebih ari pemenang. Haleluya. Haleluya. Angkat tinggi tambaya, Jesus Raja Raja. Haleluya. Haleluya. Aram angkat gereja ya. Kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Di dalam nuan Tuhan Yesus, kami lebih ari pemenang. Di dalam nuan Tuhan Yesus, sapa ulih ngelaban kami? Kami nemu kuasa nuan Tuhan. Kami nemu kuasa nuan Jesus bisi ba kami. Oh terima kasih Tuhan. Awak ke sinar kemuliaan nuan Tuhan Yesus terus mancar, terus mengelingi luar Tuhan Pai. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Sinar kemuliaan. Sinar kemuliaan-Mu Bapa memenuhi sekelilingku. Ku rasakan hadirat-Mu, Kau tenggelamkan jiwaku. Ku ingin tetap tinggal bersama. Ya Tuhan, sinar kemuliaan Tuhan. Sinar kemuliaan-Mu Bapa Memenuhi sekelilingku Tuhan. memenuhi sekelilingku. Ku rasakan hadiratmu Kau tenggelamkan jiwaku Ku ingin tetap tinggal bersamamu Ku ingin tetap di sini Menikmati baitmu Tuhan, biarkan kami terus di sini ya Tuhan Yesus. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajahmu. Ya Tuhan, sinar kemuliaan Tuhan Yesus. Sinar kemuliaanmu Bapa memenuhi sekelilingku. Ku rasakan hadiratmu, kau tenggelamkan jiwaku. Ku ingin tetap tinggal bersama. Apakah kami terus tenggelam dalam hadirat Tuhan Tuhan Yesus. Setiap itu kami Ku ngasai ingin kehidupan pagi ini tetap Tuhan di Yesus. Hadirat Tuhan kau kami ya Tuhan, Roh Kudus Tuhan bekerja ya Tuhan. menikmati Terus menikmati baikmu. baik Tuhan Tuhan. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajahmu. Ku ingin tetap di sini menikmati baikmu. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajahmu. Ku ingin tetap di sini menikmati baikmu. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajahmu. Ya Tuhan, ya, sinar kemuliaan Tuhan mancar. Sinar kemuliaanmu Bapa memenuhi sekelilingku. Ku rasakan hadiratmu, kau tenggelamkan jiwaku. Ku ingin tetap tinggal bersamamu. Ku ingin tetap di sini menikmati baikmu. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajahmu. Ku ingin tetap di sini menikmati baikmu. Ku ingin tetap di sini dan memandang indah wajahmu. Haleluya, Jesus. Awakka nuan Tuhan terus diau endur tu. Terima kasih Tuhan. Ooh. Terima kasih Tuhan. Jesus. Ooh, haleluya. Jesus. Oh, oh haleluya. Oh, oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh, terima. Haleluya. Jesus. Oh Tuhan, Jesus kami nyembah. Oh Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Jesus kami muji Nuan. Jesus kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Sembah enggau puji Nuan ditinggikan. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Sembah ka puji nuan ditinggikan. Sembah ka puji nuan ditinggikan. Sembah ka puji nuan ditinggikan. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Sembah enggau puji nuan ditinggikan. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Yesus Tuhan nuan meh Raja. Haleluya, dan kita nyembah Tuhan. Oh, Jesus. Tuhan meh Raja. Haleluya Jesus. Oh, haleluya. Raja, Raja di pemulihan. Oh, haleluya. Tuhan meh Raja, Tuhan meh Tuhan. Oh, Haleluya, haleluya. Jesus. Haleluya. Oh, haleluya. Kurianda barabasiki andarabashiki are. Kurianda rabasiki ande rabashiki ararararara. Kurianda nanamasiki are. Haleluya, haleluya. Aram kita sama muji Tuhan dalam setiap nama pembentuk situasi kita. Haleluya, kita ngeninggi ke raja kita. Oh, kurianda barabasiki ararararabashiki ande. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya, nang amat Tuhan. Nuan Raja belamaya dalam penghidup kami Tuhan. Nang amat Tuhan, Nuan ti penuh dengan kuasa Nuan bertakhta, bekerja dalam penghidup kami Tuhan. Nuan mes semuanya dalam penghidup kami Tuhan. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Terima Tuhan. kasih Tuhan. Haleluya. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Nuan Raja. Atas semua raja. Nuan Tuhan. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Nuan Raja atas semua raja. Oh, ku muji, ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Oh Tuhan, Kami, kami nyembah, nyembah. ku nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan, Kami muji, kami muji. ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Oh Tuhan, Kami nyembah. ku nyembah Nuan. Oh, Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Haleluya, beri segala kemuliaan dengan Raja kita. Oh, Raja, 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 Raja. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Di dalam hadirat Tuhan, kita akan menyediakan hati kita, beri piring pemberi kita ngagai Tuhan. Raja atas segala ya. Amen. Haleluya. Ya. Sambil kita meri meri offering kita ya. Kita belagu muji Tuhan. Kita rindu rindu ke Tuhan. Amin. Haleluya. Haleluya. Kita ya muji Tuhan, rindu-rindu ke Tuhan. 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 Amat meh pengidupku ditebus oleh kuasa darah ti kudus. Diatu pengidupku ukai di aku agi. Nama utai dikereja Tuhan, nama utai diinginkan Tuhan. Asalkan Tuhan ku senang, semua ku serahkan, nama ya dimuliakan. Arap semua rindu. Angkat jari kita. Rindu-rindu ke Tuhan, rindu-rindu ke Tuhan, rindu-rindu ke Tuhan, rindu-rindu ke Tuhan, rindu-rindu ke Tuhan. Rindu rindu ke Tuhan Rindu rindu ke Tuhan Rindu rindu ke Tuhan Amat meh pengidupku ditebus Oleh kuasa darah ti kudus Diatu pengidupku ukai Ni aku agi Nama utai dikereja Tuhan Nama utai dikinginka Tuhan Asalkan Tuhan ku senang Semua ku serahka Nama Iya dimuliakan Rindu rindu ke Tuhan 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 Rindu Jesus pangan ku ti meruan Amat percaya ke nuan Pengrindu nuan ke aku Nuan nebus dosaku Hari terbitnya hari Sertai kenyau lemai Aku memuji nuan Tinggi ke nama Tuhan Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh, oh, oh ku berlagu Haleluya di sepangan aku Sekali baru Jesus Yesus pangan ku Tuhan Amat ku percaya ke Nuan Laban pengrindu Nuan ke aku Menebus dosaku Hari tumu pagi hari Datai ke nyau lemai Aku berlagu muji Nuan Tinggi ke nama Nuan Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh, oh ku berlagu Haleluya Jesus pangan aku Enggau gendang ku muji ku muji Kau bebendai Oh, oh ku berlagu Haleluya Jesus pangan aku Engkau demi Haleluya Jesus pangan aku Haleluya Amen Haleluya Ya Tuhan Nuan meh Jesus pangan kami ti meruan Amen Haleluya terima kasih Tuhan Oh haleluya pagi tu Tuhan Kami nemu nuan pangan kami ti meruan ngau semampai ngau kami diatu ngau belama ya. Terima kasih Tuhan. Apai kami nyerah ke mega piring pemeri kami tu ngagai jari nuan apai. Awak ke nuan terus merekat ke piring pemeri tu Tuhan. Awak ke Tuhan nuan ti melipat kali ya Tuhan, melipat kali ganda ke ya Tuhan. Kena meresai ke perintah nuan Allah Taala. Ba dini-dini luar kami Tuhan. Kena baik ke nama nuan Tuhan terus dimuliakan. Apai terima kasih berkat ke jari tu dah meri Tuhan. Awak kena merekat ke penghidup sedaya, pengawak sedaya, ruang bilik sedaya Tuhan. Nama-nama dikerja sedaya Tuhan. Awak ke sedaya terus ngemulia, ngemesai ke nama Nuan. Ngagai bala kami tina sempat meri mepai. Awak kena merekat ke sedaya, pengasih Tuhan ngau sedaya. Lalu semua kami ditu Tuhan. Kami terus ngasai ke pemaik, pengelantang, sukacita ti datai ari nuan siku aja. Apai terima kasih. Semua tu kami minta, kami nyerah di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami tidak bersampi. Amen. Puji Tuhan. Terima kasih ya. Tim puji sembah. Nama berita semua bala pagi tu mana? Lambai ke jari semua kita Tuhan yang mana? Kita nyawat belama-lamaya, okey? Belama-lamaya. Nah, dan tu dinga. Belama-lamaya Tuhan mana? Tuhan kita mana? Belama-lamaya? Amen. Tapi jari kita ngagai Tuhan kita. Okay, enti bisi orang ti keterubah iya datai ngagai Christ Baptist Church, okay, kami ngelaluka penatai kita semua indah sapa ti meda secara online ba Facebook enggau YouTube. Lamai ke jari ngagai sida iya ba dini endo ya kita sida iya meda secara online, okay, ngelaluka semua penatai bala kitai. Nyadi pagi tu kitai ka besampi ke anak-anak mit kitai. Haleluya. Ya, generasi kitai baik semua sida ke depan magang. Baik ke sida iya agi mit, agi baby, agi besai, kita ka meda anak kitai, generasi kitai diberkat Tuhan. Amen. Okey, aram kitai segerja kita ngangkat ke jari kitai ngagai sida iya, sefamily kitai ngangkat ke jari kitai ngagai sida iya, tanda kitai nyerah ke sida ngagai Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Allah Taala Apai kami, kami beterima kasih lebih agi ke generasi kami ke diatu Tuhan, ti diberekat nuan. Kami nyerahka sida agai jari nuan Apai, awakka nuan merekatka sida lebuh maya sida enggau Children Church Tuhan. Awakka nama ti di belajar sida iya Tuhan, awakka nya nyadika benih ti oh Tuhan betumbuh, beakar, beurat dalam pengidup sida iya Tuhan. Kami besampi awakka nuan nyaga sida iya, ngelindung sida iya Tuhan. Oh haleluya, awakka sida agi ari mit Tuhan sampai sida dah besai. Sida iya terus nyadika saksi nuan. Oh, haleluya, lebuh maya sida beluar begulai enggau orang ba dunya luar, dunya ti Tuhan penuh enggau Tuhan cabaran tu Tuhan. Awakka sida terus nyadi ambassador nuan, nyadika terang enggau garam nuan Apai ba luar din Tuhan. Lalu sida iya mai penampak nuan, mai mulia nuan dini-dini endur sida. Taja sida agi mit Tuhan, taja sida bedau nemu nama-nama Tuhan, tang kami pechaya lebuh Roh Kudus nuan bekereja Apai, Nadai siku ulih nagang kuasa Nuan ti bekereja. Nya alai kami pechaya anak tu Tuhan diberekati ulih Nuan, ari mit sampai sida ke besai apai. Nuan ngena sida iya dalam meri penemu dalam ba sida iya Tuhan. Dalam sida ti bejaku Nuan ngena sida iya Tuhan. Dalam sida ti ngereja pengawa ngena pengelandik sida apai. Nuan memberekati sida iya Tuhan. Terima kasih apai berekatka bala pengajar ti ngajar. Terima kasih ke ati sida iya Tuhan. Awakka Nuan merekatka pengajar tu Tuhan. Awakka seruran dikena Nuan enggau luar biasa ngajar anak-anak kami, Tuhan. Lalu kami nyerahka semua bala apai indai, Tuhan, ngagai jari Nuan, Tuhan. Kami nemu uh, ukai nya senang jadi uh, uh, Tuhan the journey dalam parenting Tuhan. Tuhan merekatka sida dalam sida mendidik anak-anak sida Tuhan. Oh haleluya Roh Kudus Nuan mega meri penemu dalam ba sida ya Tuhan. Lalu ke Tuhan dalam semua utai nama Tuhan dimuliaka. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah kami minta di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah bersampi. Semua jebut Amen. Okey, terima kasih. Okey, puji Tuhan. Uh, enggau tu aku nyerah ke pastor ti mai jaku Tuhan ngagai kita semua. Aku nyerah ke Pastor Andy mai jaku Tuhan pagi tu. Shalom. Ya, beri terima kasih ngagai Tuhan pagi tu kita ulih begulai indah nyembah enggau muji Tuhan ba endur tu pagi tu. Amen. Lalu uh, selamat pagi sekali lagi ngagai kita. Lalu ku percaya Tuhan nya badas enggau kita. Amen. Sekejap oh. Okey, aram kita besampi. Haleluya. Tuhan, terima kasih ke pagi tu. Kami besampi Tuhan, kami beri puji, kami beri besai. Terima kasih ngagai cari Nuan. Indah Tuhan Jesus, kami nyerah gempuru kami pagi tu cari Nuan. Ari pun nyentuk ke penghujung ya Tuhan. Awakka nama Nuan dipuji, nama Nuan dikemesai, lalu Tuhan kami nyerahka jaku tu jari Nuan, awakka setiap leka jaku Tuhan ti baik pagi tu nya dikena nyungkak ngangkatka pengarap kami. Terima kasih Apai, dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okey, enti kita enda ninga aku lagi, suara aku ke kadang enda didinga, angkat jari au. Laban suara tu udah bekau engka nya kelu bendar kini hari minggu nyen tadi. Udah bekau ke nama nya fellowship enggau bala puji sembah lalu bisi barbecue di belakang din lalu pulai ari nya alu nama engka kena asap kini lama amai enda enda nama nya enda enggau orang nama manggang te alu kena asap lalu tiga hari alu idung nya tadi alu benat lalu ok pagi tu ok aku mai kitai meda ba Uh, sebedau nya. Okey, ba minggu nya kemari ke dia atau ke enda nemu uh, ba maya bisi ba siti maya aja uh, sebedau ku kena ku ngepun ke aja aja kita pagi tu bisi ba siti maya nya tadi uh, aku enda nemu minggu nyen tadi ke di. Uh, aku enda nemu ba siti ngelama tu selalu ngagai pale mah ngagai kedai pale bebeli ke utai bebeli ke barang tang pagi nya uh, laban minggu nyen pulai dah ke pulai ari Sibu tadi Nama aja kami tu selalu setiap hari makai telu pagi-pagi hari enti indah indah sayau mega baka nya. Tang pulai ari Sibu nya tadi begiga ke telu grade A. Nama telu grade A sehari sigi pegi mega ngagai pale nadai ga pagi nya. Sehari sigi pegi ga ngagai pale nadai ga grade A. Tapi da nya meda nyu ingat ba bala bisi bala becerita enti ka meli telu grade A ukai pukul sepuluh ke atas iya Enti ka meli telu nya grade A tadi rega iya 14 ringgit, tumu pagi baru bisi. Nya meh kami duai bebaris enggau orang tumu pagi pukul berapa? Pukul tujuh ngagai pukul semilan enggau berebut telu amai dia. Di Sibu mega lebuh maya nya lebuh ke bejalai ba Sibu din maya ke ulang taun ulang taun gerija kitai Baptist din, aku heran meda bala orang bebaris bebeli ke telu. Ei, di Kuching nadai orang bebaris beli telu. Paduha orang berebut nama nya meli telu ti grade A. Nah, sigi aku enda nemu ke kandang suah amai bejalai ngagai Pale. Tang ba maya nya nadai nemu baka ni setiap utai nya tadi berubah. Suba din dua kadan sesen meli telu tang kekadang ditu Pale Pale Batu Nam tu ku aku au, aku enda nemu di Pale Semerahan lama ba enda din. Tang menyadi baka nya mega utai ti dipeda aku ba global pemansang pengidup kitai pemansang utai dunya ti ke pagi tu eh utai ke sehari tu kitai meda utai nya betukar-tukar. Kekadang tu tadi baka sistem pendidikan pendidikan kitai mega betukar. Lalu semua utai betukar nya ngasai ke nya tauka enda kita. Ngasai enda semua kitai ngasai perubahan. Tang baka nya mega indah lebuh ku merening ba pengidup kitai, indah lebuh ku merening ba nama nya Ba pengidup kitai harian, semua nya berubah. Tang pesen kitai, chara kitai mai pekayan kitai, chara kitai nama nya uhh utai lah macam-macam utai dikena. Tang ba ba situasi utai ti tempuh kitai mega, kitai meda dunya diatu nya melalui arus ti enda sama nya ngagai pemodenan ti nama nya ngelui agi agi ari taja kitai jangkauan kitai nya. Dalam pengidup kitai menyadi baka nya mega. Kekadang kitai bisi kitai mengalami nama nya arus utai ti berubah dalam pengidup kitai. Kekadang dalam situasi pengidup kitai nya mega kitai ngasaika nama nya kitai tu tadi di atas. Kekadang kitai mega ngasaika pengidup situasi pengidup kitai nya mega ba keadaan ti paling baruh amai. Reti nya kitai ngasaika mayuh utai ti diasaika kitai ngasai lelak, kitai ngasaika kitai tu penat, Kitai ngasaika kitai tu penat ne iya, lelak ne iya. Indah kitai ngasaika kitai merungut. Indah aku terus terang, indah kekadang jalai kami di Batu Sepuluh enti ngagai gerija kekadang sepuluh minit ngagai opis, kekadang dua jam tau start kami. Flyover bisi, ku jaku flyover nya tadi ngasuh enda jam. Tang bisi flyover nya ngasuh jam agi. Nya nya utai kekadang ngasuh kitai stress. Utai diatu nya, kekadang kitai ngasaika kitai bisi maya mega. Kitai ngasaika kitai tu tadi kitai paling amai utai ba utai nama-nama utai dikereja kitai nya tadi tak enggai nyadi sekali. Kala kita ngasai baka nya, asaika nama nya, asaika Tuhan nya nadai enggau kitai. Dia sampi kitai nya tadi lebuh kitai besampi asaika Tuhan nya nadai dia nyangut kitai nya. Kala kita, aku kala dalam keadaan ti baka nya. Ngasai ke utai ti baka nya. Indah ba pengawa kitai kini, ba nama-nama utai dikereja kitai, ba peribadi kitai kini, ba endur kitai bekereja, kekadang kitai ngasai, eh, nama meh sanu nyin sehari tu? Kemari. Iya tesenyum meda aku. Sehari tu telain. Ya, kitai ngasaika perubahan iya ba endur kereja. Nah ya, nya utai ti ditempuh kitai dalam pengidup kitai kemaya diatu. Ya, indah ba dunya kitai diatu mayuh macham utai ti nyadi. Pia mega ba pengidup kitai. Bisi masa iya kitai tu tadi ngasaika aja pengidup kitai tu tadi ngasaika hilangan tauka lenyau siti utai ti paling berega ba pengidup kitai. Naya, aku enda nemu nama utai ti berega ba pengidup kita. Tang kekadang kitai nya meh realiti pengidup kitai. Nya meh kenyataan dalam pengidup ti ditempuh kitai. Amen. Pagi tu aku mai kitai meda ba nama nya meda ba Sekariah bab ketujuh baris 11 ngagai 14 tang sebedau nya taja pun pia menyadi aja kitai nguna Tuhan. Kitai nguna Tuhan Jesus aja dikena kitai refresh, renew, restore pengidup kitai baru. Amen. Dalam utai ti tempuh kitai. Kitai nguna Tuhan mempembarui tauka memulihkan keadaan pengidup kitai setiap situasi pengidup kitai. Amen. Lalu pagi tu aku mai kitai muka ba Sekariah bab ti ketujuh. Jap au, aku macha ari baris ke okey. baris ke 11. Kejap ah. Okey, bab ke-12 pia. Sorry au. Baris ke aku baca ke kitai. Okey, betul. Sekejap. Eh, jap baris ke bab ke-7. Aku macha ke aris balas uh, baris ke-11. Sekereya bab ke-7, baris 11 ngagai 14. Okey. Baris ke-11 nyebut madah tu, tang bala nembiak aku kia lalu enggai mending. Sida nutup runding sida, baris ke-12, lalu ngasuh ati sida kering baka batu. Nya alai laban sida enggai mendingka ajar ti diberi aku beseruan ke sida nabi ke idup dulu kelia, aku balat amat ringat laban sida enda mending lebuh aku bejaku, nya alai aku enda nyaut lebuh sida besampi. Aku baka kabut ngebuka sida lalu ngasuh sida diau di menua bukai, menua ti manah tu ditinggalka sunyi nadai orang nguan. Ba bup Sekariah tu, Nabi Sekariah tu siku nabi ti dikena Tuhan. Iya tu tadi siku nabi ti amai-amai nitihka ati Tuhan. Iya amai-amai nama nya tadi beserah ngagai Tuhan. Dikena Tuhan chara luar biasa madahka genera, madahka mimpi, indah madahka nama utai ti deka nyadi ngagai bansa Israel maya nya. Nya aja latar belakang Nabi Sekariah. Tang ba siti maya mega, Tuhan bejaku nengah Nabi Sekariah. Iya nya bab ketujuh, iya nya baris ke-11 ngagai 14 ti dibacha kitai tadi. Iya nya Tuhan bejaku ngagai Nabi Sekariah. Iya nya bansa Israel sida deka mengalami pengidup ti nama nya ari atas, pengidup ti nyamai nama nya ti ti nama nya ngasaika berekat Allah Taala maya nya tang ba siti maya iya. Nah, sida iya deka ngasaika pengidup ti nama nya ngasaika paling baruh ba pengidup sida iya. Indah dibacha kitai bab ti ke-11 baris ngagai 14 aja nyebut kitai ulih meda aja keadaan ti ditempuh sida iya nya dia tadi. Aja sida iya ketegal sida iya pengawa dikereja sida iya, ketegal utai ti gaga sida iya tu tadi nyentuk ke Tuhan tu tadi ngajar sida iya. Indah nengah Nabi Sekaria, Tuhan Allah Taala tu bejaku, lalu tadi lalu mai sida iya. Baka ni ke utai ti deka nyadi ba pengidup iya? Menyadi kitai ulih meda ba bup Sekaria bab ketujuh baris 11 ngagai 14 aja keadaan ti lebih kurang sama mega. Yang tadi kitai ngasaika tu tadi munyi ke aku tadi dalam pengidup kitai kekadang kitai ngasaika kitai tu dalam keadaan ti Paling iya baruh amai. Amai kala kita ngasai baka nya dia, keadaan utai ti enda ulih diasaika kitai. Kekadang lebuh kitai ti besampi ngiga suara Tuhan, kekadang kitai ngasaika Tuhan nya nadai di dia. Nya utai ti ditempuh bala bangsa Israel ba maya nya, indah ba bup Sekariah bab ketujuh baris 11 ngagai 14 ti udah bacha kitai. Taja pun keadaan nya tadi enda sama enggau keadaan kitai tang keadaan nya tadi lebih kurang sama enggau keadaan ti ditempuh kitai ya. Amen ti ditempuh kitai. Sida mega ngasaika pasa pasal pengidup ti chukup sukar, ti chukup mencabar dalam sida. Sida teleba ngasaika berekat Tuhan lebuh sida besampi, Tuhan nya meri sida pemakai. Lebuh sida nadai pemakai, Tuhan meri mana ngagai sida iya. Lebuh sida besampi, Tuhan nyediaka pengelindungan ngagai sida iya. Tang ba maya nya, Sida iya datai ba pengidup ti paling mencabar. Indah lebuh sida besampi, sida ngasaika nadai utai ti ulih dikereja sida iya. Nah, lebuh kitai macha ba genteran tu, ba Sekariah tadi bab ketujuh, aja kitai macha ukai semina sida dibuai ngagai menua ti nama nya menua bukai, Dibuai ari menua ti penuh enggau nama nya enggau penuh utai ti nyamai diasaika sida iya, tang sida mega ngasai tang sida mega nerima nya pengeringat Allah Taala ketegal utai ti dikereja sida iya. Enda datai ke lebuh sida besampi, Tuhan enda nyaut sida iya. Dia enti kitai macha ba bab bab pasal-pasal ti seterusnya kitai meda baka ni ke Tuhan nya tadi nama nya Meng sida iya mengalami pengeringat Allah Taala nya dia tadi ya. Taja pia, Tuhan nya penuh enggau pengasih. Amen. Tuhan nya iya enda ngelak, iya enda nama nya ngasuh sida iya ba keadaan ti paling baruh nya, ba keadaan ti pemedis ngasaika pemedis nya belama. Enda, Tuhan nya Allah Taala nya tadi iya deka ngangkatka sida iya pulai baru. Amen. Lalu iya deka memulihkan lalu memperbarui sereta Iya deka ngangkatka sida iya baru, lalu Iya deka mai sida iya pulai baru. Nya, nya adalah Tuhan kitai. Taja pun dalam semua utai ti dikereja sida iya, tang Allah Taala tu chukup iya pengerindu. Allah Taala tu tadi iya chukup iya penuh enggau pengasih. Baka nya Tuhan enggau kitai mega. Amen. Kekadang dalam semua pengidup kitai tadi, kitai tu tadi bisi ngenelihka ati Tuhan kini, tang Tuhan nya tetap rindu ke kitai. Amen. Lalu kitai meda ba uh, uh, menyadi taja men, Tuhan mega deka ngereja utai ti sama uh, ba pengidup nuan enggau aku. Iya enda ngelak ke kitai. Amen. Sebut iya enda ngelak ke kitai ba utai ti pedis belama. Munyi ke aku tadi keadaan ti ditempuh kitai, aku enda nemu nama dini ba keadaan kitai diatu saat tu tang Tuhan enda ngelak ke kitai melalui keadaan ti baruh nya belama iya, pemedis ti nya belama iya. Amen. Tuhan deka ngangkatka ke kitai. Tuhan deka nama nya, Iya deka ngangkatka kitai, ngiring kitai ngambika kitai angkat baru. Amen. Lebuh Tuhan menyadi siti utai ti dipeda kitai, lebuh Tuhan nya tadi memulihka kitai, lebuh Iya deka ngangkatka kitai, Pemulihan iya nya pasti sempurna. Amen. Pemulihan iya nya tadi ngelui ari runding kitai. Pemulihan ti digaga iya tadi, iya deka memulihka kitai. Iya nya nyentuk ke kitai ngasaika, wow. Nadai te, te nama nya, nadai tepikir kitai ya. Enti Tuhan ngintu nembiak iya, lalu iya deka ngintu sida enggau likun sampai ke pengujung. Amen. Nya aja Tuhan kitai. Baka nya mega Judah tauka Jerusalem ti dipeda kitai, bansa Israel nya dia tadi, Tuhan mega deka ngintu sida iya sampai ke pengujung. Amen. Semina Nama kunchi iya semina lebuh sida iya pulai baru, lebuh sida nikal, lebuh sida iya nama nya nikal ngagai Tuhan, ukai nikal ukai nikal ari Tuhan ke ku tu, nikal pulai baru ngagai Tuhan, nya Tuhan deka ngereja pengawa iya ba sida iya. Amen. Nah, nama utai dipeda kitai? Nembiak ti dulu suba, nembiak Allah Taala ti dulu suba sida ti dibuai aja ngagai endur ti paling nama nya nya menua ti bukai nya diatu sida iya tadi sida ti nerima pengeringat Allah Taala suba diatu sida iya nya nyadi baka David. Jaku Tuhan madah sida tu tadi peturun ti berekat. Enda iya? Sebut ngagai kitai, kitai tu iya nya peturun David. Kitai nya peturun ti diberkat Tuhan. Amen. Sida deka diberkat lebuh sida besampi, nya tadi sampi sida iya didinga Tuhan. Lalu sampi sida nya tadi ngusak ati Tuhan. Amen. Nya utai ti nyadi ba pengidup sida iya. Lebuh sida tu tadi bepanggai baru ba Tuhan, menyerahka pengidup sida baru ngagai Allah Taala, lebuh nama-nama utai dikereja sida iya, ba paling baruh tadi sida ngasaika Tuhan nadai dia. Lebuh Tuhan mendisiplinka sida iya. Lebuh Tuhan tu tadi uhh nama nya uhh. ngajal pengidup sida iya. Tang ba keadaan ti sama mega, Tuhan enda ngelakka sida dia aja. Tuhan ngangkatka sida iya. Ukai semina Tuhan memulihkan, tang Tuhan ngangkatka sida iya. Amen. Baka nya dalam pengidup kitai menyadi, Tuhan mega deka ngangkatka kitai menyadi nengah pengidup Nabi Sekariah. Ida munyika aku tadi, Tuhan mega bejaku iya nya pengelepas ngagai nembiak iya. Lalu aku mai kitai kitai meda ba Sekariah bab ti ke-12 baris tujuh ngagai semilan aku macha ngagai kitai. Okey. Ya, bab ti ketujuh eh, ayat ketujuh munyi tu, aku ti Tuhan deka meri pemenang ngagai bala soldadu Judah. Dulu ngambika basa ti deka diterima peturun David enggau orang Jerusalem enda lebih besai agi ari bansa ti deka diterima orang Judah ti bukai. Baris kelapan, Lebuh maya nya ila, Tuhan deka nyaga orang ke diau di Jerusalem, datai ke orang ke pemadu lemi ari bala sida deh nyadi kering baka David. Peturun David deka nguluka sida baka melikat Tuhan, baka Allah Taala empu. Lebuh maya nya ila, Aku deka ngerusak semua bansa ti nguji nyerang Jerusalem. Amen. Aja tu meh kemenangan tauka pemulihan ti dikereja Tuhan ngagai bansa Israel maya tu. Aja iya ukai semina nulung sida iya, iya ukai semina ngelepaska sida iya ari munsuh sida iya lebuh sida diserang, tang mega iya ngintu sereta memulihka sida iya baru dalam aspek pengidup sida iya, dalam utai ti dikereja sida iya, ida dalam utai ti digaga sida iya. Tuhan nya tadi restore, Tuhan nya tadi refresh, Tuhan nya renew, ngaga baru, memperbarui pengidup sida iya. Lalu Tuhan ukai semina ngaga sida baru, tang Tuhan nya mega me, nama nya, Tuhan memuliaka pengidup sida iya mega. Amen. Baka nya mega dalam pengidup kitai menyadi, sampai ke kitai ukai semina dikumbai menang. Sampai ke sida iya ukai semina menang dalam pengawa sida iya, tang mega sida iya lebih ari pemenang lalu sida lebih bekelimpahan. Pengidup sida diberekat ari ke dulu suba lalu nyentukka diatu. Amen. Lalu menyadi, ukai semina nya mega kitai meda di sida iya dimuliaka. Tuhan nya tadi ngemulia sida iya begulai. Amen. Menyadi di dalam Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu, tu ukai semina semaya Tuhan. Tu ukai semina janji Tuhan ngagai kitai. Tu ukai semina semaya Tuhan ngagai bangsa Israel. Tang tu iya nya kenyataan idup kitai sebagai orang ti ke arap. Tuhan ukai semina besemaya deka ngintu kitai. Tang Iya udah ngibun sereta merekatka pengidup kitai. Amen. Iya ukai semina semaya deka ngintu kitai, tang Iya udah merekatka pengidup kitai. Indah dini-dini endur kitai bejalai, dini-dini endur kaki kitai nyingkang, iya nya berekat Tuhan udah dulu ari nya. Duka berekat Tuhan udah nyempulang ngelih pengidup kitai. Amen. Lalu ba dini-dini endur kitai, utai dikereja kitai, berekat Tuhan nya tadi udah disedia ke dia ke kitai. Amen. Enti kitai ulih ngereja semua utai sehari nya, eh sehari tu, nya ukai ketegal eh, nya pengelandik kitai, nya ukai ketegal pengering kitai, tang nya adalah ketegal kasih karunia Tuhan ngagai kitai. Nya meh pemeri iya. Nya meh pemulihan ti digaga Tuhan ngagai kitai. Amen. Lalu laban Iya enda sekali-kali ngelengkaka kitai. Iya enda sekali-kali ninggalka kitai. Nah, ari keadaan baruh pengidup kitai, Iya deka ngangkatka kitai. Ari situasi pengidup kitai ti paling lemi, Iya deka ngangkatka kitai. Ari pengidup kitai tu tadi ti ngasaika nadai pengelantang, Tuhan deka meri pengelantang ngagai kitai. Enda ari pengidup kitai ti paling baruh tu tadi, Tuhan deka ngangkatka kitai awakka kitai nyadi orang ti demua tang ukai nyadi orang ti belakang agi. Amin. Lebih ari bepemenang ari ke udah iya. Nya adalah janji Tuhan ngagai kitai dalam setiap utai ditempuh kitai. Mal sigi mal utai ditempuh kitai ba dunya diatu. Indah kitai meda nama-nama utai ti nyadi ba dunya, mayuh utai indah ba segi nama-nama ba ekonomi kitai, ba chara pagi dunya kitai aja pentadbiran kitai mayuh utai. Tang Tuhan enda ngelakka kitai nama nya, Tuhan enda ngelakka kitai melalui utai nya. Kediri aja. Iya bisi enggau kitai. Amen. Menyadi, ukai semina nya aja. Enda kitai meda ba Sekariah bab ti kelapan, aja baris keempat ngagai enam, aja Tuhan ukai semina bejanji deka memulihka bansa Israel maya nya, Iya ukai semina bejanji deka ngangkatka sida iya, tang mega lebuh kitai meda ba Sekaria, iya nya semaya Tuhan, lebuh sida tu tadi pulai baru ngagai Tuhan, lebuh Tuhan tu ngangkatka sida iya ari keadaan ti paling baruh, Tuhan tu tadi kitai meda tadi ari tusun bab ketujuh, bab ke-12, bab ke-lapan, kitai meda baka ni Tuhan tu tadi ngemai sida iya ari sidi, Tuhan tu tadi ngangkatka pengidup sida iya ari ari sigi tu ngagai level sigi tu, ari level sigi tu ngagai level sigi tu. Enda tekala enda um, siti nya aja cara Tuhan ngangkatka pengidup sida iya. Tang Tuhan ti kitai macha ngagai seterus iya bup Sekariah tu tadi, kitai meda baka ni ke cara Tuhan nya merekatka pengidup sida iya. Amen. Baka nya mega ba pengidup kitai lebuh Tuhan ngaga pemulihan, lebuh Tuhan nya tadi memperbarui, refresh pengidup kitai, iya enda nama nya, iya enda ngasuh kitai melalui uhh berekat siti tu aja. Iya deka mai kitai ngagai siti mulia ngagai siti mulia. Amen. Tang kunchi iya dia kitai penaluk ati kitai. Nya ti penting iya bai. Amen. Lalu menyadi Kitai meda ba Sekariah bab di kelapan, baris keempat ngagai enam nyebut, Tu iya nya janji Tuhan mega ngagai bansa Israel lebuh Tuhan ngambi sida pulai baru, lebuh Tuhan ngangkat, memulihkan, memuliakan pengidup sida baru. Kitai meda ba baris di keempat, Sida lelaki enggau sida indu ke tuai umur ke betungkat lebuh sida bejalai deka duduk baru ba padang negeri. Baris kelima, lalu jalai raya deka penuh laban nembiak ti lelaki enggau ti indu bemain ba jalai raya negeri nya. Baris ti keenam, utai tu baka ke enda ulih nyadi enti nitihka pikir orang Israel ti agi idup, tang ba Aku, nadai utai enda ulih dikereja. Aku macha kitai baru bab kelapan tu, baris keempat, Tu chukup guna mai sida lelaki enggau sida indu ke tuai umur ke betungkat lebuh sida bejalai deka duduk baru ba padang negeri lalu jalai raya deka penuh laban nembiak ti lelaki enggau ti ke indu bemain ba jalai raya negeri nya. Baris keenam, utai tu baka ke enda ulih nyadi enti nitihka pikir orang Israel ti agi idup, tang ba Aku nadai utai enda ulih dikereja. Amen. Lebuh kitai macha belematika ba Sekariah bab ti kelapan baris empat ngagai enam tu, nama utai dipeda kitai ditu? Nama utai ti utai ti nyadi ngagai sida iya? Ukai semina Tuhan ngangkatka pengidup sida iya, tang Tuhan mega bejaku kepaja pasal ditu Tuhan deka merekat ke sida iya. Amen. Tuhan deka merekat. Baris keempat aja bejaku ke pasal Tuhan eh, nama ku iya nya dia tadi? Baris keempat nyebut sida lelaki enggau sida indu ke tuai umur ke betungkat lebuh sida bejalai deka duduk baru ba padang negeri. Nama reti nya ba kitai? Reti iya nya bejakuka pasal Tuhan deka merekat tauka merika umur ti panjai ngagai sida lelaki tauka indu ti tuai umur. Amen. Nya janji semaya Tuhan mega ngagai sida iya. Tuhan deka merekatka Orang ti tuai, orang ti nama nya nama nya orang ti lelaki mega ba dia. Lalu baris kelima, nah baris kelima mega nyebut, lalu jalai raya deka penuh laban nembiak ti lelaki enggau ti indu bemain ba jalai raya negeri nya. Tu nya bejakuka pasal nya Tuhan mega deka merekat keturun menurun sida iya, generasi ke generasi. Reti nya nadai putus. Amen. Baka nya mega dalam pengidup kitai mega. Tuhan iya ukai semina deka ngangkatka kitai, tang iya deka merekatka generasi-generasi. Sida ke tuai deka diberekat Tuhan enggau umur ti panjai. Amen. Enggau pengerai. Amen. Okey, anang meda diri empu udah beumur. Okey, okey aku enda nyebut tuai senior. Tang Tuhan mega merekat kita. Agi biak di dalam Tuhan. Amen. Ni ni Uncle Jimbai. Ada Jimbai. Agi biak dalam Tuhan. Buk aja putih dia. Ya, ni Uncle Brown ba. Agi kering. Tuhan deka merekat ke kitai. Amen. Nya semaya Tuhan. Ukai semina semaya iya enggau bansa Israel, tang iya mega besemaya enggau kitai. Tuhan besemaya deka merekat ke umur kitai. Setiap sida indu ti tuai, sida lelaki ti tuai, sida iya deka diberekat Tuhan. Lalu mega baris kelima, Ha, tu mega jadi dalam pengidup kitai. Ukai semina bansa Israel. Israel tu suba nya tu eh, nya bejaku ke pasal sida tang diatu eh, nya mega bejaku ke pasal sapa kitai. Bansa Israel nya bansa kitai, kitai ti arap ke Allah Taala. Nya reti iya au. Lalu baris kelima mega bejaku, Tuhan deka merekatka turun menurun kitai, generasi kitai. Reti nya tadi generasi ti enda nemu abis. Amen. Lalu sebut ngagai diri empu, Tuhan merekatka turun menurun aku. Amen. Tuhan merekat generasi, reti nya anak, uchu, Kitai ni wit kitai kini jemah ila Tuhan berkat generasi ke generasi. Amen. Lebuh Tuhan ngereja pengawa iya ba bansa Israel, iya ukai keterubah iya kena iya renew, kena iya restore, refresh pengidup sida, dikena iya memperbarui pengidup sida tu tadi, iya mendisiplin ke sida iya. Iya ngengkahka sida iya ngagai menua ti paling iya baruh. Laban nama kebuah tuju iya awakka sida iya meda pemesai kuasa Tuhan. Amen. Kekadang utai ditempuh kitai baka nya. Kekadang kitai nadai kitai nadai dalam runding kitai keadaan utai ditempuh kitai nya. Kekadang kitai enda enda nadai masuk akal kitai. Eh nama aku tu ngas menempuh utai ti baka tu. Nadai masuk akal kitai nya situasi ti ditanya kitai. Tang menyadi, ari utai ditempuh kitai lebuh kitai ba keadaan ti paling tetekan, keadaan ti paling suka dalam pengidup kitai, kitai ulih eh Tuhan ngengkah kitai ba endur nya ngambi kitai tepedaka nya pemesai kuasa Tuhan. Amen. Mulia kuasa Tuhan nya chukup iya besai ya. Lalu Baris keenam, kunchi iya lebuh kitai arap nadai utai ti enda ulih dikereja Tuhan. Amen. Baris keenam nya nyebut aku madah utai tu baka ke enda ulih nyadi enti dipikirka orang Israel ti agi idup. Utai tu baka ke enda ulih dikereja Tuhan. Ya. Kekadang kitai ngasai eh enda ulih aku ngereja utai nya ke kitai. Tang utai nya tadi kekadang dalam segi logik kitai berunding kitai enda ulih meh. Jaku Tuhan madah enti nuan ulih aku mega ulih. Reti nya enti Tuhan nya ulih, kitai mega ulih. Amen. Nya Tuhan jaku Tuhan ngagai kitai. Amen. Lalu janji semaya Tuhan nya enti kitai arap Tuhan nya ulih ngereja iya, Tuhan nya pasti deka lalu iya ulih ngereja nya. Iya ulih memutarkan setiap pengidup kitai ti baruh ngagai pengidup kitai ti nama nya ngasaika pengelikun, ngasaika pengelantang, ngasaika mulia Allah Taala ba pengidup kitai. Amen. Pagi tu menyadi aku enda nemu ba dini endur keadaan kitai ba situasi pengidup kitai. Keadaan ti paling baruh endur kitai ensuruk sekali pun Tuhan deka ngangkatka kitai. Lebuh Iya ngangkat, Iya ukai semina memulihkan, Iya ukai semina ngangkatka pengidup kitai, Iya ukai semina nama nya ngeletak kitai ba endur nya, tang Iya deka nama nya, tang Iya deka restore, refresh, renew pengidup kitai. Amen. Indah menyadi, Tuhan ukai semina memulihkan pengidup kitai, tang Iya mega deka mulaika baru setiap utai ti lenyau ari pengidup kitai. Amen. Pechaya, lebuh Tuhan nya tadi, Iya mendisiplinka kitai ba endur keadaan awakka kitai meda kuasa Iya. Amen. Tang ukai kuasa kitai mensia ti ulih ngereja utai. Tang lebuh kitai tu pulai baru ngagai Iya, Tuhan ngemai kitai pulai ngagai ngagai Iya. Tuhan memulihkan keadaan kitai. Tuhan restore pengidup kitai. Iya memperbarui pengidup kitai. Ukai semina memperbarui, Iya ngangkatka pengidup kitai ari utai ti pedis ngagai utai ti nama nya utai ti nyamai. Amen. Menyadi Tuhan ukai semina memulihka pengidup kitai tang iya mega deka mulaika baru setiap utai ti lenyau ari pengidup kitai. Jangka lebuh iya mulaika baru tu tadi lebuh Tuhan tu mulaika baru utai ti lenyau ari pengidup kitai enda sama enggau utai ti ti bisi kitai suba tang chara Tuhan lain. Lebuh iya mulai Iya enda nama nya lebuh iya meri, iya enda meri utai ti utai ti second hand. Iya enda meri utai ti oh ala-ala kadal aja. Tang iya deka meri utai ti paling manah ngagai kitai. Amen. Pechaya kita iya deka meri utai ti paling sempurna ngagai kitai. Amen. Lebuh Tuhan deka meri, iya deka meri. Ina indah ba pemansut. Ba pemansut bab 22 baris satu nyebut munyi tu. Ok, Pemansut, bab ti kedua 22, Tu chara Tuhan nyukat. Tu chara Tuhan mulai ke baru nama utai ti lenyau dalam pengidup kitai. Ok, aja Pemansut, bab 22 baris satu nyebut munyi tu, Satu, enti orang ngenchuri sapi tauka bedus lalu munuh jelu nya tauka nyual iya, iya enda tau enda mayar sapi nya ngena lima iku sapi. tauka empat iku bedus kena maya siku bedus. Aku macha ke kitai baru prinsip Tuhan mulai ke baru utai lenyau ngagai kitai, iya nya enti orang ngenchuri sapi tauka bedus lalu munuh jelu nya tauka nyual iya, iya enda tau enda maya sapi nya ngena lima iku sapi tauka empat iku bedus kena maya siku bedus. Nah. Ya. Kati nama tai dipeda kitai ditu? Chara Tuhan mulai iya, nyangka enti kitai nginjau, enti aku nyali nuan seringgit, nuan maya aku seringgit. Nya chara kitai nya ba sekula suba mai duit 20 sen. Enti kawan nya tadi ngula nama nya minjau duit 20 sen maya sekula rendah suba. 20 sen nya meh bayar gula batu. Enti nadai duit 20 sen, rega gula batu suba sepuluh sen aku enda nemu enggi kita kami din sepuluh sen empat igi. Ah, cukup iya untung. Kedi bayar enggau gula batu nya tadi. Okey. Tang chara Tuhan ditu lain ya. Enti kitai meda ditu chara Tuhan mulai ke baru ti ti lenyau dalam pengidup kitai lain ngelui ari nya ya. Tuhan enda madah enti sapi nya nuan lenyau sapi, aku meri siku mengagai nuan. Enti nuan lenyau utai tu, aku meri tu aja mengagai nuan. Enda. Chara Tuhan ditu tadi munyi ku iya ditu nyebut ngagai kitai iya nya enti nuan lenyau Nama ku iya siku chapi, chapi nya tau enda tau enda dibayar. Bapa ku iya, enti orang nya enchuri siku sapi nya, sapi nya enda tau enda dibayar bapa? Lima iku reti nya lima kali lipat tauka enti bedus nya siku lenyau, nya bedus nya nuan deka dibayar enggau empat iku bedus. Nya nya chara Tuhan mulai ke baru utai ti lenyau ari pengidup kitai. Amen. Chara Tuhan aja Belainan enggau runding kitai mensia. Tu iya nya chara Tuhan mulai ke baru utai ti lenyau. Chara Tuhan lain ari runding kitai. Iya ukai semina mulai ke sebagi aja utai ti lenyau ari pengidup kitai. Utai ti lenyau ari nuan enggau aku. Tang Iya meri lebih. Iya mulai ke lima kali lipat tauka empat kali lipat ngagai kitai. Amen. Pechaya kitai. Jaku Tuhan madah ngagai kitai, enti nuan arap, ak. Aku ulih ngereja utai nya, utai nya deka nyadi. Nama kunchi iya? Enti kitai arapka Tuhan, utai nya deka nyadi. Amen. Nya kunchi iya. Enti kitai, eh kati nya utai ka nyadi, ka kena iya meri aku seringgit agi. Nibuh lah. Nibuh aku claim seringgit. Nadai. Jaku Tuhan madah, enti nya udah pasti enggi kitai, nya enggi kitai. Amen. Janji Tuhan kereja kitai, kitai nuntut Iya dalam pengidup kitai. Nya adalah chara Tuhan berekatka bansa Israel. Pia mega chara Iya ngangkatka kitai lebuh dalam keadaan disiplin. Anang ngasaika kitai lebuh kitai kena disiplin nya tadi, kitai ngasaika mayuh utai ti gelumbang pengidup kitai, ba endur kitai kereja, ba pengawa kitai, kitai ngasaika utai ti pedis, indah nama-nama utai ba pengidup kitai nya kitai ngasaika dia. Tang kitai pechaya lebuh kitai mening ngagai kuasa Tuhan, Iya ulih ngereja utai nya. Lalu Iya deka, ari utai ti dempuh kitai nya tadi, Tuhan deka bisi utai ti deka diberi Iya ngagai kitai. Amen. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, aku enda nemu nama utai ti lenyau ba pengidup kita tauka pengidup aku empu. Aku enda nemu nama utai ti lenyau ari pengidup kita diatu. Utai ti paling berega ari pengidup kita. Tang aku pechaya siti utai Aja Tuhan deka merekatka kitai belipat-lipat kali ganda. Amen. Amen kitai. Padah taun tu nama-nama utai ti dek lenyau ari pengidup kitai, Tuhan deka merekatka. Enti nuan lenyau pengawa nya sehari tu menyadi anai irau. Tuhan sumber semua utai. Amen. Laban semua utai ti dunya tu nya Tuhan magang ti ngempu iya. Enti nuan lenyau enda ulih makai nama siku manuk sehari tu nadai ngawa. Enti nuan enda ulih tebeli ke telu manuk nya rega 14 ringgit nadai ngawa. Tang Tuhan deka merekatka nuan. Nyangka nuan enda meli iya tang orang kini nganjung pemakai nya ngagai nuan. Amen. Nya chara Tuhan bejaku ngagai kitai. Nya chara Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Ukai semina ari segi ringgit duit ringgit, ari pengelantang, ari pengidup kitai, ari pengerai kitai. Nah, amen. Tuhan deka merekat generasi ke generasi. Enti kitai ba tubuh kitai tu enda ngasaika iya, tang kitai pechaya ba tubuh anak uchu icit kitai sida deka ngasai. Kunchi iya, lebuh kitai ti apai indai, aki ini diatu kitai udah nanam Dasar nya tadi pagidup kitai nya tadi nya nya turun menurun kitai nitihka Tuhan, turun menurun nya enda lenyau. Turun menurun nya deka diberekat Tuhan. Amen. Nya adalah kunchi. Bala anak ti ditu taja pun kita agi biak, Tuhan deka merekatka kita. Ba pelajar kita taja nya pedis. Aa enti sehari tu gagal ba ujian nya nadai ngawa anang tusah ati. Tau nya ba ngambika kitai tu tadi nama nya muai semua stress kitai. Au tang ingat iya nya kunchi iya Tuhan megai iya nya iya nya masa depan nuan. Ukai cikgu nuan megai masa depan tang anang mega nuan enda belajar ne ya. Belajar mega berusaha. Au lalu nya utai ti paling iya Dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Menyadi ti dikerindu dalam nama Tuhan, lebuh kitai dipulihkan, kitai enda ba siti level ti sama agi. Kitai enda ba siti peringkat ti sama agi. Tang kitai digaga baru lebih agi sempurna. Amen. Ari sigi utai baka tail tu enti pecah, aku ingatka lebuh kitai besampi pastor bisi bekunsi lebuh sida iya ba nama nya depan rumah Tu tadi ba rumah sida iya bisi utai ditusun utai ti nama nya utai ba lantai sida iya ti suba nadai meh utai nya laban nya enda chukup ku iya enti kita besampi hari tiga ba berapa minggu iya bisi bekunsi ke nya Tuhan mega ulih ngena utai ti kenda chukup dalam pengidup kitai nya tadi kena ngemulia ke Tuhan amen kena ngemesai ke nama Tuhan iya ulih mencukupi semua iya amen menjadi lalu ke pengujung iya. Dikena ku ngujung ngagai kitai ina ba Sekariah bab ke 12 baris ke 10. Kitai udah macha tadi ba bab 12, tang aku ngambi ba baris ke 10. Nama ku iya dia? Ko iya baris 10 nyebut, Aku deka ngirika roh pengasih enggau roh besampi ngagai bala peturun David enggau orang bukai ti diau di Jerusalem. Amen. Ukai semina Tuhan ngangkatka sida iya, Ukai semina Tuhan tu tadi meri nama-nama utai lenyau ba pengidup sida iya, tang Tuhan mega ngangkatka sida iya nyadika orang ti besampi ke bansa sida iya, orang ti diau di di Jerusalem enggau orang bukai ti ngelingi sida iya. Menyadi, di dalam nama Tuhan Jesus, kitai meda Tuhan ukai semina refresh, renew tauka restore pengidup kitai, memulihka pengidup kitai, tang iya mega ngirika roh pengasih tauka roh besampi ngagai nuan enggau aku. Amen. Pechaya kitai Tuhan nya udah milih nuan enggau aku nyadika orang ti besampi ke bansa kitai, ke menua kitai. Amen. Tuhan ukai semina refresh kitai, tang iya mega ngangkatka kitai. Ngangkatka kitai nyadi orang ti besampi baka sida bansa Israel tu tadi besampi ke bansa sida iya. Tuhan udah ngiri roh pengasih enggau roh nama nya? Roh besampi iya ngagai enggau kitai. Reti nya tadi ba dini-dini kitai besampi, kitai pechaya Tuhan nya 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 bisi kuasa dia. Lalu menyadi di dalam nama Tuhan Jesus. Nah, tu iya nya mandat Tuhan ngagai kitai. Kitai baru nama nya baru-baru tu kitai nemu ne ya. Jangka aku kitai nemu semua cherita tu ne ya. Nemu kitai. Kini kitai ti bisi handphone, smartphone dia, kitai ti bisi Facebook tauka meda utai ba media sosial, kitai meda utai ti nyadi ne ya. Nibuh ku nyebut nemu kita nama utai ku aku cherita utai ku aku baru-baru tu? Ha? Nadai nemu? Akai amat meh nadai Facebook jangka ku. Utai ti nyadi ba dunya kitai au pendek ke cherita. Okey, tu ulu lungga iya. Au. Okey, ni buah sebut ti nya kitai lap. Okey, tu ulu lungga iya. Lebuh Tuhan menciptaka manusia, sapa mensia ti digaga iya? Adam, ya. Lalu Tuhan mencipta Adam ketegal Tuhan tu rindu ke iya. Sekejap au. Okey, jangka ku ka nemu kitai ulu lungga ne ya. Lebuh Tuhan tu mencip uh, nempa kitai mensia, sapa dia nempa ya? Siku lelaki ti bernama Adam. Lalu iya ngaga ke kaling iya, sapa? Awa. Reti nya nama ti dipeda kitai dia? Siku lelaki untuk siku indu. Ya. Tang utai ti nyadi diatu, nama ti dipeda kitai? Nah, nya utai ti nyadi dia. Menyadi di dalam nama tu. Munyi ka aku madah kitai dunya udah berubah. Urusan zaman diatu berubah. Ya ukai semina berubah ngagai utai pemodenan ti ulih mai pemanah ngagai kitai tang mega dunya mega berubah majak berubah ngagai utai ti penuh enggau pengerusak. Pechaya tau enda kita? Tu iya nya siti pengerusak utai ti nyadi ba bangsa utai ti nyadi ba nama nya ba dunya kitai diatu. Nah. Ti sepatut iya enti dalam ajar kitai nadai meh ke nya ukai kitai nadai nya tang tu meh kenyataan iya ya. Ulu lungga ku udah nibuh ku manjai kia tadi au. Tu meh kenyataan dia. Dunya udah berubah, majak berubah ngagai pengerusak. Tang kitai ti bisi Roh Allah Taala di dalam kitai, kitai ti nemu Tuhan, kitai enda tau enda nama nya uhh alert. Nah, nang sigi lucu ke kadang utai tu. Ui nadai nya ngawa ko kitai orang ukai kitai. Nia orang ko kitai nadai nya ngawa. Tang kitai enda tau enda alert enggau utai tu baka tu. Utai tu ulih nanam utai ba runding generasi kitai. Ti generasi kitai nya sida enda kuat dalam leka jaku Tuhan, generasi nya tadi enda kuat dalam Tuhan, Baka ni sida mega deka terunda-runda. Menyadi, Tuhan udah milih kitai. Utai ti terpenting, menyadi, Tuhan udah milih nuan enggau aku. Iya udah ngeletakka roh pengasih di dalam nuan enggau aku. Iya udah ngeletakka roh besampi di dalam nuan enggau aku. Kuasa sampi Tuhan nya chukup iya bekuasa. Nah, Tuhan Awakka kitai ngena roh ti bisi ba kitai nya besampi ke bansa kitai, besampi ke menua kitai. Awakka Tuhan aja ti ulih memecahkan setiap kutuk-kutuk tu. Tu nya kutuk. Nyangka kitai meda tu, eh nadai nya ngawa ko kitai, tang tu meh kenyataan iya. Amen. Tu meh lumrah utai ti nyadi ba dunya kitai diatu. Tang utai ti penting menyadi, Tuhan nguna tindakan kitai. Amen. Awakka kitai tu nyadi orang ti besampi ngemangkat ke bansa kitai, ngangkat ke menua kitai, ngangkat ke generasi ke generasi. Awakka pemulihan Tuhan nyadi ba nua ba menua enggau setiap bansa kitai. Amen. Kitai minta Tuhan ti ngiring kitai awakka kitai tetap idup dalam kekudusan Tuhan. Amen. Kitai tetap nyaga pengidup kitai. Nya tadi utai ti chukup beguna. Menyadi, tu meh jalai Tuhan ngangkatka kitai. Lebuh Iya memulihkan, Iya ukai semina mendisiplinkan ari mendisiplinkan, Iya ukai memulihka kitai ba setiap siti level. Baka enda tangga gigi tangga tu nya, dulu suba kitai di baruh tu. Nah, dibuai Tuhan, disiplin, nerima disiplin. Tang kedua, lebuh Tuhan memulihkan, kitai ngagai siti level siti. Amen. Iya enda ngetu dia aja. Kitai mega deka diangkat iya ngagai siti. Deka diangkat ngagai siti, lalu diangkat ngagai siti. Reti nya beterusan. Kunchi iya tadi enti nuan arap. Enti nuan arap Tuhan nya ulih, iya ulih. Iya deka memulihkan pengidup kitai. Iya deka merekatka kitai. Amen. Laban kunchi nya tadi ba jari kitai. Kunchi nya tadi ba jari nuan enggau aku. Tuhan udah meri kitai kunchi. Iya nya kunchi iya kitai milih bejalai nitihka iya. Amen. Enggau tu aku uhh ngangauka tim puji sembah kitai. Haleluya. Nya meh tanggungjawab kitai. Amen. Nya meh nya mandat ti diberi Tuhan ngagai kitai. Haleluya. Aram kitai angkat. Haleluya Jesus. Kitai pechaya lebuh kitai ngangauka Tuhan, Tuhan nya bisi dia dia. Laban kitai pechaya kitai ngempu siku Tuhan. Nya siku Tuhan ti chukup iya bekuasa. Kitai nemu kitai ngempu siku Tuhan, Tuhan ti chukup iya mulia. Semina Iya ti ulih ngereja ke semua utai. Amen. Haleluya Jesus. Jesus terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Okay. Haleluya. Kita deka belagu sikit lagu. Ya. Haleluya Jesus. Amen. Sesuatu terjadi. Ya Tuhan. Ku percaya semua untuk. Kebaikanku Bila nanti telah tiba waktumu Ku percaya kuasa Memulihkan hidupku. Izinkan sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Nanti telah tiba waktu. Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Ya bila kau izinkan Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewat cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Kita berlagu-lagu tu sekali lagi. Haleluya Tuhan. Kau izinkan sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku Dan nanti telah tiba waktumu Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku Waktu Tuhan pasti yang Haleluya. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Raja pun tak boleh dimetikan ke kita. Haleluya Jesus. Ya Tuhan. Lewati cobaan Ku tetap percaya Waktu Tuhan Pasti yang terbaik Waktu Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewati cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewati cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik Tuhan pasti yang terbaik Walau kadang tak mudah dimengerti Lewati cobaan Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik Waktu Tuhan pasti yang terbaik Waktu Tuhan pasti yang terbaik Jesus. Yang amat waktu Tuhan yang waktu yang terbaik. Lalu pagi itu kita nyimpul ke aja tiga itu itu. Pasal di mai kita mai Renew, refresh enggau restore. Renew reti nya tadi memperbaharui. Enti perkawinan kitai nya udah lama lalu kitai mayuh utai ti diasai pengidup kami. Lalu perkawinan nya mesti mesti di renew ngingatka kitai semaya ti udah digaga kitai ngelama tu. Lalu pia mega semaya ti udah digaga kitai enggau Tuhan. Perbaharui, meri komitmen ti besai agi. Nya reti tadi kita memperbaharui lak ke janji semaya Tuhan ti nyau enda ingat ke kitai, kita ngingat ke nya baru. Kedua dia nya refresh tauka enti kita meda kayu utai tanam kita nyau layu, kita mesti nyiram iya lak ke iya segar lalu iya ulih betumbuh mansang baru. Pia mega pengerindu kitai enggau Tuhan. Ti pengerindu nya nyau layu, nyau ka mati. Kitai harus menyiram iya. Ya. Kitai harus menyiram iya, nganjah iya. Enggai ke iya angat, lalu akar iya mati, lalu iya enda ulih dipulihkan. Tuhan ngasuh utai ke layu nya segar kembali pagi tu mega. Pengerindu kitai ke Tuhan, pengerindu kitai ke pangan diri, pengerindu kitai. Ya, kekuatan kita, keinginan kita, impian kita. Segarkan kembali. Lalu ketiganya memulihkan. Mulai ke utai itu dah lenyau. Lebuh utai nya nadai dipeda kita agi, lalu enda ulih nyadi dipeda mata kita. Tuhan deka memulihkan kita. Nganti iya ti udah lenyau nya. Lalu utai ti diganti Tuhan nya belipat kali ganda. Lalu lebuh kitai besampi muji Tuhan tadi, jaku Tuhan tu datai. Grooming them to become the one I want them to be. Tuhan deka groom kitai, Tuhan deka ngelatih kitai. Ya, nya proses, tiga iti proses tu tadi nya proses. Tuhan ngingatka kitai, oh I will renew my agreement. Jaku Tuhan deka renew, nanggam sempekat nya baru ngingatka kitai. Jaku Tuhan deka ngasuh kitai menyegarkan kembali nama utai ke udah layu nya tadi. Jaku Tuhan deka kau mulai ke baru nama utai tu udah lenyau. Lalu pagi tu, waktu Tuhan nya cukup manah. Nuan berada ditu pagi tu, ninga jaku semaya Tuhan. Ninga janji semaya iya ti udah keterubah suba. Iya deka memulihkan kitai. Iya deka menyegarkan kitai. Iya deka ngemai utai nya, meri utai ti udah lenyau nya pulai baru. Malah lebih besai ke ari ti ke udah. Aram kitai belagu-lagu tu baru. Lalu kitai ngaga komitmen kitai ngagai Tuhan. Tu aku Tuhan. Perbaharui. Yes, janji semaya aku enggau Nuan. Yes. Segarkan kembali Tuhan jaku semaya Nuan. Oh, berkat Tuhan. Pulai ke baru Tuhan utai tu udah lenyau ketegal kesilapan aku. Tegal aku ti enda manah, tegal aku ti ngutuk Nuan, tegal aku ti enda arap ke Nuan, tegal aku ti enda nikal. Tuhan narit kita pulai baru. Haleluya. Amen. Yes. Tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewat pencobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Semua utai ke dilalui kita nya proses. Proses Tuhan grooming kita. Ngelatih kita. Laban dia nyendia utai ti besai di ari utai ti udah. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. ke jaku Nuan. Terima kasih Tuhan ke semua proses ti dilalui kami. Kadang kami tepasa nganti kami digeraika. Nganti sampi kami disaut. Utai nya terlalu pedih. Oh, enda mampu kami terima. Pulihkan kami Tuhan. Perbaharui janji semaya Nuan ti madah, Oh, aku ti Tuhan ti ngeraika Nuan. Aku Tuhan ti memberkati Nuan. Aku Tuhan ti memulihka Nuan. Aku Tuhan ti ngangkatka Nuan. Aku Tuhan ti menang atas semua penguji ditempuh Nuan. Tuhan pulihkan kembali janji semaya Nuan nya enggau kami. Lak ke kami ngingatka janji Nuan nya. Lak ke kami ngingat sempekat ti digaga Nuan enggau kami. Nuan udah nebus kami. Nuan udah mai kami ari pebetang nuju ngagai penampak. Ukai kami ti idup tapi Kristus ti idup dalam pengidup kami. Ukai kami agi ti dipeda tapi Kristus ti dipeda lebuh kami betempuh enggau munsuh kami. Iblis semina meda Jesus ba pengidup kami ukai kami agi. Nuan membela kami, Nuan ngelindung kami, Nuan mungkur kami, Nuan ngebap kami enggau sayap Nuan. Nuan ngangkatka kami tinggi agi baka burung Raja Wali. Lebuh kami lelak, lebuh kami lemi Tuhan, Tuhan memulihkan kami, Tuhan menyegarkan kami kembali. Haleluya. Harap kita belagu terbaru sebagai sampi kita. Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Amin Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Tak amat Tuhan. Waktu Nuan yang waktu yang paling manah. Mamai jaku Nuan madah. Engkau membuat segala sesuatu indah tepat pada waktunya. Malam tu pagi tu kami berterima kasih kami nempuh mayuh penguji kami nempuh mayuh penusah kami menempuh mayuh cabaran tang satu kami Tuhan oh kami tidak kami Tuhan waktu nuannya tepat waktu nuannya indah lebuh nuan bekerja lebuh nuan nyaut sampai kami Nyalai pagi tu semua prosesnya beri kami pengeriang beri kami kekuatan beri kami keberanian nempuh semua pengujinya Tuhan Dalam pagi itu kami minta Roh Kudus untuk memampukan kami melewati semua ujiannya. Beri kami pengering. Segarkan kami, pulihkan kami. Lalu perbaharui kami pagi itu. Semua puji, basa, mulia ngagai Nuan siku aja. Pulai kami ari tu Tuhan, Nuan ngau kami, Nuan ngiring kami. Lalu Nuan nyaga kami, Nuan meh penulung kami. Jesus Nuan meh penyaup kami. Ba Nuan siku aja kami manggai ngelempai ke pengarap kami. Dalam nama Jesus kita semua dah bersatu nyebut. Amen. Haleluya. Tuhan berkati kita. Tuhan nyaut sampi Nuan. Tuhan beri pengering ngagai semua kita. Amen. Okey, betemu baru ba minggu ti ke datai. Datai besampi hari tiga. Bisi utai ti benung dikereja Tuhan ba gerija.